I tēnei wā, kei te hono mai te Minita i ngā Take Whai Mahi a Willie Jackson ki a tātou i Te Whanganui-ā-Tara. E te Minita, e te rangatira, Willie, tēnā koe. Kia ora, kia ora Scotty. E hoa, kōrua ko Meka Whaitiri ngā hoa toihau o Te Rūnanga Māori o Reipa. Heoi, kei te whakatewhatewhangia a Meka mō te tute kaimahi, mō te pana kaimahi, me whai wāhi rānei ngā pirihimana ki tēnei take? Awa, kāre, kāre mātou e whakaae ki tērā tikanga e hoa. E tika ana ki a mātou ki te waiho te, waiho te kaupapa mō te ture i roto i te paremata, i, i te, i te paremata, Scotty. Kāre e tika ki te hoatu, ki te hoatu te, te kaupapa ki ngā pirihimana i tēnei wā. Kei te māharahara koe Willie ki te karanga ētahi kia panaia rawatia Meka Whaitiri ahakoa kāre anō kia whakamanatia te whakapae patu tangata, te whakapae pana tangata, e karanga ana ētahi me pana i a Meka Whaitiri i ōna mahi, i āna mahi i te whare pāremata tonu. Tino pouri mātou i tēnei wā, Scotty. Kua rongo mātou te whakahē, te whakaparehako o Meka i tēnei wā. E kāre pai ki a mātou. Mōhio mātou nui te tautoko o tana iwi ki a Meka. Tino, tino pouri. Kāre mātou i whakaae me ngā kōrero i roto i te, i runga i te pouaka whakaata, i roto i ngā pēpa. Kāre e tika, kāre e tika. E mōhio mātou he tino taumaha a Meka i tēnei wā, e tika ana ki te waiho tēnei, tēnei kaupapa mō, mō, mō te paramata, mō ngā kōrero whakamutunga. Ka, kāre tika ki te kōrero ināianei. Hōhā mātou tā mātou rōpū Māori Caucus i tēnei wā, engari e tika ana ki, ki te waiho, waiho te kaupapa mō ngā tōhunga i, i roto i te ture, i roto i te paremata i tēnei wā. Engari e tino, Tino aroha ki, ki, ki tō tātou tuahine i tēnei wā. Mm, mm. Nō reira, he aha tō urupare, he aha tō whakautu ki te hunga e kī ana kei te raruraru te kāwanatanga? Oh, koira tā rātou kōrero i ngā wā katoa, Scotty, kua rongo, kua rongo koe i tā rātou whakahē kei te, kei te kōrero e, e, e pā ana ki a mātou. Engari, kei te hari te kō mātou, Tino hoa Shane ki ahau, rāua ko Ronnie, tino tautoko mātou a Winston, kei te tautoko Winston i a mātou, maumau taima ki te whakarongo ki ngā kōrero e pā ana ki ngā raruraru. He tino pakari tēnei rōpū i tēnei wā, kei te mōhio koe Scotty, hari te kō mātou i tēnei wā, tino kaha, tino pakari mātou, maumau taima ki te whakarongo ki a rātou i tēnei wā. Willie, kua haere te Minita i ngā take aorere a Winston Peters rāua ko te Pirimia a Jacinda Ardern ki Nauru mō te hui a ngā moutere o Te Moananui-ā-Kiwa. E kī ana koe kei te, kei te noho hoa tonu koutou i roto i te kāwanatanga engari koinei tētahi kaupapa e noho hoa tohetohe ana koutou ki a koutou. Kei te kī koutou o Reipa me manaaki i ngā manene arā, te hunga o Nauru e noho raruraru ana i tēnei wā engari Ko Aotearoa tuatahi e kī ana waiho rātou ki roto o Nauru. He aha tō whakatau? Oh, kei te pai tērā, Scotty, ētahi wā kei te whakaae, ētahi wā kāre, kāre i te whakaae. Kei te pai e Hawke, mōhio koe te āhua o tēnei, tēnei whare, ā, ā, and tino nui te aroha waenganui i a Jacinda rāua ko Winston, e, e, e hoa, e, e, e tino pai, kei te whakaae rāua i, i, E pā ana ki ngā kaupapa maha. Engari ētahi wā, kāre rāua i whakaae, kei te pai tēnā, kei te pai tēnā. Willie, he aha kei mua i tō aroaro i tēnei wiki ahu atu ki te wiki o te reo Māori ā tērā wiki? Āe, he maha ngā kaupapa i mua ahau, āpōpō kei te taupatupatu mātou ngā, ngā tūru Māori, nē. Kua rongo koe tērā, tērā kōrero, Scotty, e pā ana ki ngā tūru Māori, rerekē ngā whakaaro o a Winston ētahi wā, kei te pai, kei te taupatupatu mātou āpōpō, ā te Taite ka heke, kei, kei te haramai ngā whanaunga a Meka Whaitiri mō tā rātou piri, nē, te mutunga o tā rātou piri, pai ana tērā, ā tērā wiki kei te whakanui i a tō tātou reo, ko Peeni Hēnare te tohunga, ko ia te kaiārahi ā tērā, ā tērā wiki ki tana mahi. mahi ki ta whaka, whakapakari ngā, ngā reo o ngā mema Māori. Koira tana tino, tino mahi a tērā wiki. Rawe, rawe. Ka rawe, ka rawe Willie, pai te korero ki a koe e hoa, me te, te ora mutunga o tō āhua i tēnei wā, te āhua nei kei te tino manaakihia koe i roto i te whare pāremata. Kei te mihi ake ki a koe e Willie, tēnā koe i ō kōrero i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Kia ora, kia ora Scotty, kia ora ngā mihi.